Mbia mano sana mwanchi muliye taseni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania asomoro bilyo bwense yo bonchereya elinde twimanye aliagende tekokolekana ase sector yo bonchire mbia mano ase amashabiki yonsi getaseni kia Ndizi TV ekegera sama tukaya bere getaseni kia Ndizi TV kia twalire road show tabiri tukomera na ino mbia mano so westo kia sobonge nabo yokumera nababwatani bonsi begetaseni kia Ndizi TV kondo mwanchi muliye ngo kwaligani bene asomoro beliga elinde tosange asobwamo kolende nyora hastinse mochichi mitandao asense ya Facebook na bago tunyara witra Ndizi TV News Digital na bago sense media YouTube na bago tunyara witra Ndizi TV News asense ya website na bago tunyara witra www.ndizitv.net Retelene Frida Kerube tosange wika omole kwendo mwanchi mulire alitkolia lero nimbo atabagene ase studio barachi utumanyane kibakorwa nabo igo inkibago kora ase sector yo bonchiria iga sorgongo ruwa busigo tyangiriri bagerigaria bene ko baligane ilinde batumanye nga kibakorwa nabo igo nga ibakorwa akora karibu sana alinde tsanga sobwamo ya mana sogo twaligane ase studio ya Ndizi TV Sasa marita ngor kudeni somari asando onkor wasense moya sunika togo diga mana mangana yo bolemi asante sana sogo twari na se studio ndito tebia abantu baito ngakita okora nasto tukanga ambia mona sana erit kuri gora actually ntware nga sense meri ya sunika anto merenete na mashabiki yonsi korwa sense meri mbia mona sana so weso kya so bonge akorwa sense meri ya sunika kirikende duke ino ya sunika na kikweruka korwa Osmo Traders Limited egotoka se sunika town igitagie main market ichiro ya sunika na watu street opposite igitagie ichiro ambia mona sana tigare denge omugeni ndeli bagana yaratatena kia korwa nerenga ya gutoka asante sana nche amalietane nkoro kwa Osoro Paul nche one of the directors wa Osmo Traders Limited abutobwate branch ya ito suneka ne branch endere Osongo Kisii town egotoka area Old Sansara building karibu sana ase studio nendo mwanchi mulie naganie kumanya amange wetera obonchire bwino ase duka ya Osmo Traders ausoro nabukora tatebya akeigo Osmo Traders ngiego deal nakyo Osmo Traders igo togo deal ne bintu ndatebe ndabibagese chinsemo ibere nambeyemo go deal tore na mangana ebintu bya hardware obwakachi okora tore na nambende ase branch ya ito ya suneka pamoja no bintu ebyo bwagachi ngo twara tore ne bintu byo bolemi go kora tore farm inputs go supply tore bintu bunebyo so ina chinsemo ibere aso bokoreri buri tokurugo chiasa abana inchi mbia mono sana yombia mono sana mwanchi mulie bitaseni kia Ndizi TV buna oigwete nigotore na babwata nibo boncheria korwa ase duka ya Osmo Traders abago kora oboncheria ase bintu biri hardware na boiga sense meri iyo bulemi bintu biri okogania ase gutumika ase bulemi bwabo buno bwoyo na chimbe buga Osmo Traders mbabwate duka yabo asense meri ya suneka kolende ndo chusanga na barwa mange twimanyia mange wetera oboncheria bwabo tarata tebyo soro ndi Osmo Traders ya chagete kora kwanerango tobere na aya se road show ya matukabere kora kwanerango ngwabete gukomera na customer chao mbia mono aso kobwaterana naino ntwanyarete gotara chi county chaito ibere eyuere Nyamira County na Kisii County ntwanyarete komerana na chi customer chaito first our existing customers na namba ibere nanyarete gotwara libaga yo komera other potential customers abuo banyarete ko babagoto omoyo kubatarira na koru shukrani igonkagirete nga gochibosio na beko begento kyobokonyi esengencho yo go interact ne customer chomba abete bakoboka mbia ambia mono sana naenda soko bwatana nigetaseni kia Ndizi TV na bego kwenekinga na kero kyongo gisira muri century ya mwa century inde na bego kwenekina inungo rumuri bokoreri bwino gochia ase chi customer chino yamutra chakira Osoro Osmo Traders ingo chagete kerengereri kigana koleta Osmo Traders
Osmo Traders ndatebenga nambe yemo nigo narengereretie omwaka 2016 enkorwa se family ye biashara abaibori baito na bana biashara so ekere na kora school yane nari narengereti ngana inche tigambwati omukondo oyo wati birandie na bagoteba so nari natwarete kerengeri gyo register Osmo Traders Limited as a company so that ingendere ko at least nkoro bonchoreria mbwati chimbartere chia baibori yes abachora rogongo rwa Gusii yes ngachora rogongo rwa Gusii of course esababu aso koruritangani no go konyoro bwate some strength na knowledge nganki kego korworo utaraskwa wachisi nani bagoteba actually charity begins at home babo ikocha kere nyumba ambia mana sana sora kerekene manchi muri naganete komanya kerekene minto kibiri mokoni ase duka ya Osmo Traders asomo chibosongo Busongo nigo tugodine bintu bio bwagachi mono tukobirukanga fittings and finishes nkoni turi chitairi chechi nyumba nkoni turi chitairi chitokoni kurwe company ya Toyford nchi yanchire mono nkoni turi chirangi chingia ntobwate paka chi computer abantu banchitekero montago chochore kala yae so ntobwate chi machine chiogokora tinting chikala chirio montara gani onyara goichorere kala ya yoroseri boigo ntobwate bintu buna chi gypsum boards biokoros chi ceiling tobwate merangu chiloki chitangi chia mache think of anything ebintu bionse bintu bwate ebintu biokoros wardrobes MDF boards bimanyire all kitchenwares and ebintu buna chicho sanitary wares ebintu bionse ngo twala tore paka ebintu bia plumbing yes all available under one shop yes mbia mana sana mancho muri area nigo togendete gusanganero soro korwa ase duka ya Osmo Traders abagokora ubunchereria abunabereka gotoerese ibintu bionse byo bwagachi biryoganitia ase nyumba yago nyikubaganiti nabo gotarera ase mu cyubusongo ase Ense old Sansora building no bagotokagari elinde bakoye obokoreri bwabo ntwaba Ense ya Dennis ngwatatebi edukanero ya Osmo Traders egotoka Ense Sunika na ikora kwanira ngo obokoreri buri mukuro gucyase chi customer Mona so ibageri naende rinde tete abantu baito nga Osmo Traders ninki kitabo kora ya ono una director tebire kerengera rya studio ko gori duka ya agrovet tu akorete sabe tukatara tukamanyanga nkia bari mibaito batagete tukanyaranga bari mibagotara kurwa tambe onchari nene busibusi nene baru anko twara tulipa kurongo abantu bandi ole paka bacha Kisii town aranga abantu abigende bagocha kuri Kisii town abato kebeka ari bakenyorera oro orinde tukakwa nichi companies sigo to supply bintu moyo simso chamo gondo chios tubata mariogo tukanyaranga kerenge biki abeire company ko byanchira tugachaka yo ona nane tokonia amoya kuruse company ko kuna ya East Africa ka tanga bari nyimba nyite na ire the leading company ko supply amoyo country wide nsengima tubate Kenya Seed Company nere gatwachimbe batogosumeka tubate company chiri kuna seed co chiko ni bituma binga pioneers bari bari bisumekire tubate chimbe ko chionse bituma chibara chini igo tubwate quality seeds ani chimbe ko chira asumeke ko no baina tubwate chinyeni cheche na chons tora mana chinsaga isukuma chikaroti bintu byose bya mugondora kan chinyanya bitunguo bintu byose ngotoka birosimo bintu kere na tebe na Osmo Traders twabire to support ya barimi utara turabarimi twamanyanga challenges kibagwete rusemba ko kibagwete andi bwango ikanto bwate birengera bigota kumanyanga Gusii ito bimarimbire byangaire kuanga sengenshi ya marwira wa ndakorosia masibu no clinic andi to gwadi besha bari mingonye round wasumuke bitumebi nyambira akora biya to change to kore gente kinga twadi ni twarusirira bari ya gando ya test we lab karabira bari ya manyuru ngamo chando cyora serira ba
diaru twaria marigo yo kurwaria maraba morira beri Gusii abantu baito mbanje tobori nane ko bapongeza sana asinginjo babwato mukyo munene ibo bantu baito baturigireti abarimi ese Gusii engima bonko batebinga onde bwensi ukurwa ensemo ya suneka ndo bwata abantu baito nanye kuri ensemo ya Migori na Homa Bay County bocha bari ba totalira bonko segeta abantu baito nga Osmo ere duka yao ekero korengera ligoro yo bori mirengera li Osmo ekero korengera ligoro yo bwa gachirengera li Osmo nere wate quality products na bakori gasagaro na abantu abangu ko kibaro gushurikira ubwangu igonto bwata nonyene tobase kwabanga nago ibintu ebingi na kibigo ikanga tobwate kira togo ikibintu ebintu bwate kigali pikipiki nkiro nabo ko bekerwa nyina moyo kwagura ne bituma bwate baso wikeri ndeta kwanya bari bibaita mbia muno sana kirkendo sora sense umeyago Osmo Traders eduka ino iyo deal na retail or wholesale ase duka yaito ya Osmo Traders nto ngo deal tore both na wholesale na retail sababu konyara tore ko to a partner in each company manufacturers na top wholesalers igo to wago chalingo kora tore both wholesale na retail biansi aseli igorire Ense kegima kabisa igorire mwananchi mbia muno sana msemo gotebanga mali safi kwa bei safi kabisa osorona anani Dennis natotebia sensemo ya saba kurusi product cyabo cy'ubulimi na enteta sensemo yago ebintu biye hardware kirkende inunga imokorusi koron China Canada no ase ebintu bitoko nine it's a wide variety but trend mostly it also from the suppliers na manufacturers unabona nyene style to we are authorized distributors to korokwa bali banche irego supply bintu ase region yega so andonsi ninganche ironye ne style for supply na bano monto ko ni ese dukenke utara nyara go reta sobonge na botogo break bulk to distribute go chiasari na nyara ko retail nande ne company chinde chinyenge une chechirangi no toko bara straight ntore certified go distribute na most of the companies igo bone bintu konyororo ne bintu bire genuine bikorwa se manufacturer direct bekero yo gotumeka senchira engia kirkendo soro within orogongo rwa Gusii kamogo supply ama within Nyanza ama Nichi county chinde bono asense moyo bintu byobwagachia una chitairi go sechirangi ni nganche ire ne company echi to partner nacho go supply andonsi ya Kenya korokwe distributor minute na bokonyara koni kirase banganchire tonye ne chitairi ntobwate customer paka Nakuru ntobwate Kisumu anyway aso umuntu agoteba neba lo itoktok ntobwate okobwa sento anchire ne company go distribute andonsi lakini asense mo yubolimi nigo tugotoka actually Onchari sub county and its environs bali barange buno yo minto Dennis yateba ntobwata baremi ntobwate abantu bande bakonia kurwa wa neighboring counties una Homa Bay County Migori County bonsi nkonyara bale gocha twabakonya so igonto genderete konya go expand our territories ngora elinde gokonya abananchi baito mbia muno sana ambia muno sana umanchi umulie bitaseni kia Ndizi TV niko togendete gusanga imeyo morobile bwense oboncherera asogendete gusanga na boncherera korwa Osmo Traders abagotoka imeyo mu Kibosongo nabaiga sense Maria Sunika imeyo mu Kibosongo nigo bago deal ne bintu bie hardware nabaigo fitting silche chinyumba nyogo tete konyoro bokoreri bwabo nabo sangana barabo elindo nyorero bokoreri ubiyekegima nabaiga sense Maria Sunika nigo bago deal na farm inputs ibintu na moyo chimbegu embegu ere quality ngiya kabisa nabo talira sense Maria Sunika Dennis no la sense Mary linda koe obokoreri ubiyekegima twarire enka kiyo mete mbraya abakegutu sana no kwanera abarimi babere bagwesokia sobonge kwenyorera chimbegu chigosimikana nabo gukwanera kero kende ngo advice yore abarimi bago mbegu kiri babonete gusimika oroche bana bono murakero bete asige kegetambe nguchirwa ba advice ya yembegu ene bwende tosimike bono iga elindo chikonyora chi product chingi ya matukabosyo singe nchuta tege to muri mianyore matumanyite
endagera nero richiburia kiregento utabwati endagera magana na bago koma tetemba ni maya kemba tebinga kebusiye kiatwata ya bantu baitu bari batwite na Osmo ge bwateri igori ya kiro moroka tena abanyibure igori igori rariria kara twacha getensa me yo borimi twarigeretie bite bingo na matika goteba abarimi baitu kokora tore sabe tu amanyanga ndagera kiye kwa masigete tubwate bituma kifara ya chinyinge kinamba kiri chinyinge tumambira abantu basome kwanyora ngebinde bikwa mabyaganda igoro none kare mbure go tuyabiye bona tumayete nga kopima yetu arane mbure go kigo cyane nyinge twade besha bari minga nonye go kigo cyane tumayete bunira kira kindeka yere ko be nyinge sumike bitume vara yatie ande ko ni ka itura bari minga kare bagusumike bituma maybe mbako ganda basaigo umuntu nuko kigosumike bituma manyanga quality seeds bitume mkiabo chikanyore kara asumikire kali bituma byoka anyene chinyeni petra bari beto ngasumika chinyeni tobade chinyeni chingiya chinsaga binde byose ono kwaburi na kwa advice rina rega asiye nata gukora kote bitura bari bite kyo bwana gukora bamanya singe chote tumuremia sumike na ndanyora machiwa ma ntubwate wantaru one of the directors tere como suneka umuna tabita nere no ara sense moyo burimi ere bono garu murimi ko gana mugondo kora nando orenta machiwa ari ona kare to kwa rusiri tuno mugonde kare twasumekire kora tutuduka twaro ki murimi ngeye number 14 ya korekana iga murimi bye kwa chora nganje tumanta gete nambe amba ibere tuwatenda mane chikampani chiga okara turende machi demo chikampani ne chia moyo kare twarendira moyo achiro sino boyo bagani tokoira aga piece aga portion twasumeka bituma twatumeka oboyo toira abandi barigire ringe getumeke na kieke tokoni onyine chinye twate omurimi nga chinsaga kibyo para tokoni ari na chiechi omuntu bwero ne bono montekera go cheduka igabwa tekera ngale na chirenga nje getuma go gusumeka nike iko service cyo singo chitore ani tete okora mono goitane buna bono iko nchenga te aba batorigere ti abari minga totarere ngakicinde chionse kade kara to kwa kurugango tikato chinamba cheito ndwense gwate iswari na bagwa tesimi ne bano nyembo tuko bagwaka tukwana tomwerese ngangero okara 24 hours na monyore mystical na moko irani back ankonyorore abaremi bande nabo konyoranga omubuko na ndora abaremi rake igo apengino montabwate 1 acre taite gosimike bituma rakiti tabwate chibesyo boyo chisaine ocha oyo boyo boleke wangegeke lakini at the end of the day onyora mazao atalia maya na kiora ba advice bona wongo tabanga musa mwana ro tabanga kire mburi ye koisi kolenga no butambe bwengori yae ono aria saikire etoko matabinga asumikiro boyo borie kiwango kali tabase gotie manga koro mugunduri asumiki kiwango kali because asiko sumike kaya matume ko boyo boke ina sara stiria nyori abinga ono toko mwadi bisinga na chaso boyo bori bogo ikira iba go chikanyora sara emene osumike nyino boyo simeke asa me atigaire igento buna marabwani ngiri ko kanyo boyo ngote itara bari mingonya sa atigaire simeka marabwani simeke bias simeka chinyeni ngiri ko kanyo boyo igento buna chinyeni chikani tu boyo bwanka ubyo rito kwa busha ko nyomba shafu y'ichingo ko boyo no byabo ko base sibuna chinyeni yobona onteri tete montanya warasara eto kwa de chimwe minga simeka kulingana buna kwanya rasa atigaire to tigarare egento kene ndada ya bari muntu bwata mariyo buna yo boito bo chafu mugora mariyo y'ibinyambi to kusise company ya Osho each company chinde so ibyo sinto bwate ibo bari mimba twaro boba nando ndwensi bwate riswari gago cha twikaransa twasemani tutete muri myanya warasara ige ibyo sikwa bori ngo koratore bari miti tigabata araso bonge tokonya n'ibirengere mbiya mana sana ato cha sense mo yago soro akirete radio Osmo traders riachete Osmo traders ndatebe ni abbreviation ya Marieta Getaiga nchena otebin kuru ku Soropol ntobate direct ende kuru ku mora
bono no Osmo yarwete no yarwete aha akero koligereria obonchereria sebintu ebiga bya dwe sorgongo rwa gusiekero ko bikombe ane county chinde na kioko koligereria bosongo yaito Gusii in general ntobwate I think that event what the advantage because story in a central place as each county chiri chitoncho kanaine to chakire Gusii Migori County, Kisii County, Kericho County, Bomet County. Etore as tokoroka we are competitively placed. Etore in a central place whereby abanta bangi bakunyara gotoikere binto. Esabu binte binge bikorukor Nairobi. Nebinde byarukor Kisumu. So Kisii nebwate advantage ekogeranga kero muntu koru andonsi konyara ari goikera so bwangu. Yes. Bakirikendo kero kuriyeria abamenyi borogongo rwa Gusii batwalira ubumanyi binte biga bya hardware bachakire kubitumika. Yes. Abantu baito na abantu abaya nande buna nagotebi okoba tomenyete nande na abantu abange tomenyete na abantu etoburukaine we are a cosmopolitan town so I think into what gento gekorokunga we are ngonyara tore some more experience korusiko tuwati fundi chiwete koruchi maeneo mbalimbali so asenchire iyo ngonyara urenga abantu baito bamanyire enchira bagotumeka ebintu ebito tokonia aso korosi nyumba chiabo asenchire ngie. Yes. Onde Dennis nabere kago tenga ngo advice ari chi customer chae nga embegwe nere bonete gosimikwa mugonda asensemo yago asensemo yobwaga chikero kenda ngo advice yore chi customer chae nga fitting enere abwenere gosinere irege kegetambe. Yes. Bono ntaracha sensemo ya yobwaga chi gose hardware mente se Dennis yakwana Osmo Traders founded one of the directors what alenge okora agriculture extension so obumanyi obugwe na chiete skuru agasoma nsachinde ndatebe no ekerengereri kyoko twara agrovet kiarwerete because na balenge konyara go koresera abageni abalemi I mean banyara kumanya kulingana no bumanyi bolia bwate ko agriculture na kikiagereta gatware kerengereri ekyo wetanigo asensemo ya suneka ngo partner tore ne company so we do advisory to nyora abalemi to link na our suppliers for example nyayara twereso mulimi ng'obuoyobo na obutakeire gotumeka ase kemerigete ntobwate horticulture ntobwate ebintu nebituma so bibwate ese korwa ese bari bakorosia moyo nkoeresa bara abalemi gwetera ase go partner na into babaeresa ng'onye ne obuoyobo na obogotumeka ne genteke gosonye nebituma no obuoyobo kulingana na amaraba bakora no soil testing go advice to abalemi nande chidemo chiria kwa na abantu ngocha baligereri twakora twa partner we do a lot of partnerships so that at the end of the day tokonyo mulimi ono ngocha sensemo ya hardware ese company echi nagotebia gwetanio konia gosugo supply bintu ngo kora turegento gekorokunga oko link totebe buna bono nyene nsemo yechirangi echi supplier ngo baleta tori ba train chifundi onye naba murabo gwakachirangi ba train guna kibago wakerangi ndangi kegwa kwe floor ndanga kirangi gwa kwenyasi banyara gukora igasi yabo in a professional way nande onye nensemo yechitairi narongo partner turi ne company baleta trainings asaba beki bechitairi banyara kubeka buya nechi program chinde chinyinge tokorokanga loyalty programs ngonyara bareko ase buno gendete gotumeke gentonye nechitairi yokogora mono buno kogora korwetse distributor buno Osmo Traders enchira nero konyora your loyalty points so that ye fundi eri yatwara omoyo inga nera at least ingo faidikale omaite bona tari situation whereby it's omonto yomoko win yoyonde or lose it's a win-win bone fundi eri bunegendete gotumeke product yaito nerengo faidikale at some point na bakoridimu loyalty eri onyora no ene voucher wendo kora shopping oira no enyomba bagoka bonsi asobwa so ebintu nebinge tokora no bali bagotwani gochake biashara batara manyabuya igwa manganaya nkorutore some lead information tuabakonya at least kero monto neranyare
koinuka. So apart from koinua maybe onye ne chifundi bali bagotokare gasi chi contractor no nyori oganeti gochake biashara lakini otabwati enchera oso tabwati information inganga kyao chake na bagocha we are very free na bagocha togambe torore inchira tokomokonya. Yes. Kero kende chifundi echigani numoko ba train gosene chifundi moko ira korwa chinsemo amwa baretamo mwa balinki gochia se chi customer chenu. Bona se partnership ya itone company eto ntobwate nsemo buna into togo play na nsemo ye suppliers gose manufacturers. So it's a partnership kind to into toko link mo nyene manufacturer to aba link ne chifundi because intungo interact story ne chifundi day by day. Na ni into toba manyete ni into toma etenga nyarebe na ganeti obore merugete gose na manyete go ikiraiga to aba link ne chifundi chinde kero kende maybe fundi nchire chikorukoru maybe Migori County abandi barukoru Kisii County abandi barukoru Nyamira County tuabaleta amo twakora demonstration onye negento getakire bamanye onye ne product ya chirenyi ese market na obakoro kigwanga egente keke kobaiga so that at the end of the day omo customer uri ochikobore gento twamo link still ne fundieri oenda omukorere gasingia ya tware gento korokanga value of money. Yes. Eyo nshoti ya customer nya yagurire chi tiles na atagite naende pia efundi gochikumubekera chi tiles na moko mo link. Na batoko mo link ase efundi tobwate imani nere nsa chinde tuachire nere chi training twamo link nero nyara komokorere gasingia. Yes. Ambia mana sana mwanche muliyeta seni kia Ndizi TV ningotoka endete gusanga na bwatani bo bonchereria korwa ase duka ya Osmo Traders abao kora obonchereria aime umuchobo songo ase ebintu biribyo bwagachi na boiga sense meri ya sunika ase ebintu biribya mugondo na moyo na boigo chimbe gukondo mwanche muliyeda ante tora bwatera buturasoso mutimo komoke igo toskato nyegera gwira nanda sege kekero bosio elinde tosange amange. Ndizi TV ubwansu bw'umugusii kwekera bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kugira ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na buiga bantaba nene na nigo tagitego chinyora igeka kiange bono mama tefi mitumba bells niga gokere irie sabari entambe na kogochiretera goikagesieri na munwa una bono we have advanced data than mesigo tu wate last time tu wate mesigo ya 60 kgs household roomage tu wate chi men cotton pants t-shirt socks jabol tubwate mezigo ya Canada ni mesigo ende ya China different types
Ntariri imiyumu Kisii ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room namba yemo amuna namba 2 naboigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 akesi mibono na kubeke oda yao nko advice storage customer chitu on which bill baguchakana barogo especially abageni bali baguchochake biashara ko tomatole mizigo nayo ngochi Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo. Tubwate customers from all those sides. Mama Tefi mitumba bales enyorere chianga cha mitumba asiri guriense na boigo asigi kakiange. Ekerole asumu chibuogembo nechise mochietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nige konia chi floodlights chonsi distribution box chi cable chonsi cha wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano liseto, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na iseto, ibere maragatato, eyemo, isano na iseto, isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Esukuru yokwegelya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobarema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukiya babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurira ry'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure aseze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonkuru Gusii asebali imeyumu chukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu chukilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Happy Sabbath, happy day omwanju muligiribigata senikia Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo morobelio obwansu bwe Sabbath no morobelio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo morobelio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya gwateba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuyigore byage yigore linde ndia matukonsi
no mona matebi omoriri oyo rero naganire obugima bwao ase njirende ngomanye n'obugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberi oyo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorizi onyago koranderio omuntu nga karwe ensemo eko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene ari anyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba togosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigote nga missing ayore injwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request tower kwarigirie obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukwiranirira bono Eva Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sense ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amariogo ayo niga kubwenia amarwire buna oburwire bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwire ya komenta bagaka chinguru chubusacha ayugusibya bangina enchera y'urwiboro ayakubwenia oburwire bwa sickle cell anemia ayugutanka oburwire bwa kansa boigo oburwire bwa prostate asabagaka diantu bwata mariogo y'abantu batari konyore toro bagwata shide koroku insomnia tubwata mariogo ayo akobakonya tubwata mariogo yekifafa abana bari bagwitera mache borere baitanirie emyaka eri babonete gutera mache borere tubwata mariogo ayo na mariogo nde amange amariogo ayo nigabwata monchoria manene kubwaria butambe ugutumika ekiagira niga kubwenia oburwaire butari kuiranirira yani togoteba ase gesungu igare anti-periodic emineti ekere kwarwarigu oburwaire bonde bwes na mariogo ayaito burwaire obumburi koirana boigo ekerugwa ikire asinye gitari yabo nigo bagokorera scanning omubiri w'umugima iryo kworokia asuburwire bure tubwata umunyagitari gabo gokorera omuntu scan y'omubiri w'umugima alafu ekere gwapimiru twakoye advice na toragokonye mbabwa torosagia ase uranyura mariogo ayo imiyumucho Kisii ase benki ya family benkiere rirongo rya kabere room number 07A gusoba keresime ase namba enoti 52 kianda 52 isano no isetumara kabere isano ni mumara kabere kianda ibere Eva Health Multidynamic Hub weekend etabwati umurubiri urumba tari weekend nongoje muzika abantu bonse piko botemina generation na memo eshuemo kabisa eshu ya rumba kitoko mana tambe Yesu baba kata yena niye ashapate basalela baba kasete iyo kumanya iguru y'ikigaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriya bagotera n'ayandi mange sheba mwenjebi wayo na manyomo na muzikyo agalo tukutura chipanda awa tuabina rumba okuri miziki yakala na kuri miziki yamebo igisukuru Rumba, chilingala, chizilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie mesiki yonsi eli yakare, mono ye chinga kichili mesiki buneli yabo, aha yabo Franco Luambo Makiadi, oine tomanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tumusiki rumba, no tuwa manya korugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka, mesiki menge miansu, mesiki ya kelero ya rumba, na kwe lingala, na kwe pen
Yusupevyo kurukubulitosa rumba. Umerana na babu mkongwe kere Jumamosi. Tuvisi kumocha kwa batemwezi pe inyorangani kulia Jumamosi. Chinza nisa nebele nusu. Totiria mabelera tokina mabelera. Kira lito. Rumba imeya Ndizi TV. Ekero utagitotwara buri muntu mu muso busi bw'abantu inchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani go kwingirwa chinchira chiya na chiria chigosonana naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchira chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusi abareri sankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bale imeyumuchu Kisii asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbiyamana sana umanchi muliye bitaseni kia Ndizi TV nebiro binde nendengo kwaliania Ense ya kabere singa kitoga nitago sanga imiyomoro bilio bwense iyo boncheria stoga nitago sanga n'abagwatani n'abayiga boncheria kora Ense ya Osmo traders abagenda takoerera igoro yo boncheria bwabo Ense chiche mitandao Ense ya Facebook n'abagotonyora witra Ndizi TV News Digital n'abaga Ense ya YouTube n'abagotonyora witra Ndizi TV News nindo cha Ense chiri ya Facebook Albert Kirera abataba watching live kora Ense chiri igonga umariwa mbiyamana sana omugaka kirecha agateba very impressive mbiyamana sana Matiangi Omondo agateba connected in Kamakawa nikiwa hapa hoteli ya Buga agateba nobale na Jared Nyambega ekwinini mbiyamana sana nabo igoni ndoche MC Edmond Toxi agateba watching nabo igo Kopa Tikida agateba watching you live mbiyamana sana sipali mogende takobwatia umurobile wense obonchilia obono mambi manchumuli genda gusangana intekerangali kiyago wetresi nambiri gabo screen yago tumenyenga yo kubwati umurobile corona boigo na monchilia rayaya ogenda te koenekia ase sector yo bonchilia ntoro tilitkuligoro ekero omorandia Ezekiel abetega kubiko biara ntoro tia bonchilia kora Ense chiri abakwemurungani ngo bonchilia bwabo boiraniranse anene mona asabarunde bali ba boda abete bakone kinga babiri bakorosi chibesa gati chiringi chimi sana na isato gukeliwe yemo asikolendili tukoligoro nigo bonchire bwa bete bugosikerera na nigo babiri bakoimukia abege no gochase kanisa ya New Life igoli tukoligoro mbabete bakokora bonchire bwabo anabo gase bali bonchire bali bebinte byebike soko nyoranga ebintu buna chi biscuit ebitamdamu chisodechi na barabumba bete bakwemurungani ngabonchire bwabo litukuligoro mbwa korekanete asenchire ndonge kegera okonyoranga abayigeno bali bekaniseri bale gosoka gali benyorere kinyugo esiko gali abanya gotakunana nebitamdamu kolendeli tukuligoro muna byabeteke gosiekwa obonchire bwabo mbwa bete bokoirane gana agendete kokorekana Ense chinda sabonchire bagendete kwemurungani ngobonchire bwabo abere boyenere Ense go monchumuli etimeti go saya Ense yago obonchire bwabo abere affected asenchire yamogosa iseyende nabo gotomanya asomorubiriga wense iyo bonchire wantira nasaba gende beto ase studio abagendete gotomanya obonchire bwa Osmo traders igigasomo chubusongo nabo igasense yasuneka hatuchake Ense yago soro nakiugo deal ne competition metenga abonchereria mbaroro bakoni ibintu bigabi hadiwe asoro gongorwa Gusii nabayigo Gusii county chinde ngikeragera umuntu atige ko wenda kure ibintu kurwa seduka elinde acha seduka ya Osmo traders
Mbia mono. So asensemo ya competition. Togotebanga competition nengia. Nkogerera at least a customer yanyora egento asencherengia nsachinde serigo lirigia nsachinda se service ingia. So ensemo ya itubuna Osmo Traders nigo togo nye face asenchererenga etogo concentrate on quality number 1. Oikatumanya ng'ebithaa ebitokonerie mu customer n'ebinto bitakeire gose bigo eta standards chirichiganeire ng'aki togokora twanyara goikere standard eyo namba eyemo buna nateba etogosocia products direct koru maybe as a manufacturer gose suppliers gose top distributors ekine namba eyemo. Namba ya kabere service customer ke achiralie se Osmo Traders egenta kenenko imiza baminto balitokona na bwemeremo noko ba handled bia esabu engombe gikonya ebere yomanya konye kama naliora kama bebera mangi prioritize a lot as a service a customer go ikebe handled bia etegererwa kugani kwa ene kikole nalio nsachinde kwetanio komonerie gento ogenda nka kaigwete biana at least na isanekire na bane chibesa tumeka tali ko igubororo tenga bunekero kwandolio monto bobe akororangi kwa moibera at least nagenda gana bagote ichijirani ngae dukeri nengia na ndegenda mugoreri ndonyore chiri faros. So ebinte ibere nkorengine bya muhimu. Namba ya gatatu ngotema turi ku understand yo buremeru bwe customer. Our prices are very negotiable. Ngotegera turi customer tari ngeto gotie matonyore kenene utatiga mete ndobwato konyara gwakira umuntu ndobwata abantu mbare tofauti. So we listen to every customer ocha twamanya omuchando ena kiore na kiyo kugani kwa ekore na kiyo kunyara kwa ekore mono ensemo yeligori ti customer chinyinge ngotakachire cyanyore gento nabo gekobekia lakini bono ise go price your product igoro naro is another problem which is a customer. So ebinte ibitatu nkorengia na bito shugulikira mono na nde ngokora tore ebintu bikoro kunga follow ups ekere gwachira ali kwa gurire gento ngotakatore komanyanga kiachire giatumekira sencherengia nsachindo nyene rangi kwali gwaka customer egocha etagete rangi gwakwa tutebe gose nisiko goika customer tari gocha tebe ngarangi gete goikanta komanyana ki gose tutage komanyana ngayo chigwaka esababu obumanyobo mbole tofauti nabo konyoro yoro stirangi atete yakwasegete lakini bona asogotamanya tari bobe we learn day by day. Bono tugotaga twamanyanga oirire the right thing. Sa utatumeka chibestia anyoro okorire wrong whatever. So asenjere yo nko encourage customer chinyinge na ndengo tokonyere ko stand out korwasa abande na ekere na achira Osmo all those attributes at least a customer nkonyorere owisanekiwa. Ambie mono sana ubuno bokoreri obuya kegima mwanzi muri area eduka ya Osmo Traders tebwati a price fixed na moko enda obageni mubuko go ogoregento keriye ko bwendana nayo mubuko go bokoreri bwabo no buyango kuana bali buya ne customer nali nande ankyo orabe go koirana nabo igonko ene kibali nga ba advice ci customer ci abasencherengiye product iri bwenerete onye ne rangi neriye bwenete rangi eriye bwenete gwa ku kitchen neriye bwenete ko vera sitting medete rangi chesigo siwa kwanda sigo Osmo Traders ngoro baro bokoreri obu ko ba advice bari kigima nere rangi bwenete gwa kwa bedroom ni tiles kichiri bwenete ko beka igo buna bwo bokoreri bwabo amasamange nabo ko batarira imwe mu cyo bosonga nabo gasensemeri asuneka elindo nyare ko bago kwenyorera obokoreri tango turakwanera deni sa sensemo yago nimete eduka yasuneka nonere nkoni ire bintu bi hardware lakini entete sensemo yago ra kwanera so bokoreri sensemeri yo bolimi ikegero soro nkwereserale ebinte byonsi bibyo bwagachi kate bingaye sensemeri yago yasuneka chiduka nechinyinge chikoni ebintu byo bolimi nki umuntu aratigire kwende edukelia chagorege egentase eduka ino yasuneka nambe yamo
umuntu uri bwigisoma batanga a satisfied customer is the best salesman. Yani ngo customer ye isane kirine service mwamwa na mutamwakana. Yako nyakotebanga nage ndo Osmo akorera kwanyora ngo nyoko market kutoy. Na bara customer chitu. Number 2, we measure on quality yani ngegento turiyekiya. Ise dikoenda ibintu ne binge bire chiro bikonywa. Kana ari gitinse mu kitari Gusii kali. Saba sani unantu bakore biashara. Egente kingere kabusiga ngo tyabantu baito ngamobe macho. Ibintu bikona goche bigani. Yani emigizo yakiro omonto akogenda egento kebegene keri okona rinye no buoyo ababegete bunye bekaine rie company kwanyora nga maybe ubuoyo boro photocopy ngora ngwada rishabari mbeto ngababe macho kuba kwibegente bune kibamanya quality na twata ibintu bito bikuru ase company direct bari bakoro manufacturers bachapa keduka ntabwo atimimenwe katiga sabanda abagati abaye ngakora ikiasi kimochi kuimuche korenda fanya bikuru Mombasa bikuru Mombasa yaso eduka ntuwa muri mimi natwa kenyora namba ibere liguri liguri to pocket friend yani liguri ya kilo moroka ntabwo atiguri liguri supermarket bana kwanyora ni sukari yere 160 kwa 160 nabo tabanga yaya ero akinga bwati ya keirake twagambone customer twamatena abana korara ntekiroro wanyore product ikokon lakini ngo se abantu baitonga baroche buna economy ile bintu bikona kukina kila lituko ibona nje kare moroche maguria kuna ko change tuaba bango ko adjust useko ko yari ganinga bintu bikona ko change igo maguria taro na mayale services ni chingi akire nabona abarimi kare ba simikire bituma uno murimiro boibo gusumeka egento toko motebye karaga soka ngabiwe kaso go top ocho chichukuyo boyo tondo gore boyo bonde bwensi ocho chichukuyo boyo nabali mbaito na abayabari na bakome kie fola kuna bako karibwa mekie fola kunguri na bari ko chwata banga bono nekira so go top ono mbuyo kinkobeka kama tengo boyo bono gutumeka so go top igo abari mbaito ngoto abari support na ntunko bature support eto konyana igo Osmo sen jama grito na maya na ni twa de competition ndio nga monopoly ne kebekere iso na na ko ni kama yeka ko digo digo no ta que tenga se to na la minto para bangi ba kon abato que te ba bucha bangi ali muri nya ko nyara kompe nga bono 5 gen na nyore sa bisengi na ari ni gai igo abantu baito ko batenga Osmo Njumwes tusange tukonyane ambia muno sana sobokoreriwe bubuya asedukeria sunika kerekendo sora sense mo yawo nimete chi project ni chinyinge mogokora atari okone guka gwe bintu mokone kora tebingo mwancho muriere ndembo koreri kibori mogo chimwaru aseduka yaino embia muno ono ebintu ni binge tokora ntarache sense mo yabo songo inare kurare sira igoro mente se yo minta kwanire abalimi abange ndaba sabe tema ko manyanga onye ne product gete tema ko manyanga nkai konyenyora especially asense mo yo bulimi ebinte bitoko on farm inputs and all that they are almost regulated one kero konyora maybe insachinde rigori kwanyora sigose kwa iguru musani wota iringa ligori asinalirire Ense mono temango komanyana ki asayo muntu yagontebi na kiere because buno yo mintateba isikali twaigura mananga bunayo abantu bono kweligeri kwa beire igura se chinchira chinde kitali chingie lakini endo umuremi natakira abe macho togote anga ugo tamanya nokobe etakira umuremi atware information na bagocha oboria ntunko link tore ne ministry ya agriculture na agenda alionyo takitonya tamaitikende na bakwenda bakaise ministry aboringa nsa chindo obuoyo obuyanka indanyore oegwa se bali certified ko se bali authorized oni obuoyo buya na liaranyore e value tiga ko gora twegento bosaigo because insa chinde ebintu ebia in fact itori korigereri gori mono as much as togo itegera kero monto gotatiganete keiro manye naki egenteke
buna nakigora iga narigereria igoro rioka gose quality because at the end of the day amazari ogochikonyora nkobwati areng'ang'a kikwarigereria quality basi manye gocha ensemo yaito ya obwagachia chief ebinto togokora nebinge bigotomake twaba unique for example bono abantu mbare okonyora nsa chinde batari ange na agaiga abantu baito mbamenyete isiko ti county chinde abandi Nairobi abandi paka mache ngumbu so what we do nko ntobwate program toko link na barabu na bakonyara goto tumeka twabarigerera iki project cyabo gaiga unabona ngaye nyomba yagachiri gosereranga neta kere gwakwa finishes inchitakere gokorwa twabakonya because barare twabera nintu tore site gaiga twaba link ne chifundi chiri cheto twataba chingia twarigereria gasi yabo yakoriru to their satisfaction eine njira ya moto konyana n'abantu bari isiko igona no muntu uri Nairobi atake kwagacha gasorgo ngorwa Gusii na bako batei mutenenere ere mu mukorekere gento yes nabo tokora igo sababu bono umete bona abantu geographically abantu baito abagusii abange mbale konyarekana sababu yo kwerigeri ebale isiko abange nande bono ensachinde mwara igure umuntu nabo konyora ali isiko otomana ekibesa lakini cyatumeka sencherembe lakini into because to focus on our brand into target go koregento we are there to stay into ligali bunonde bwensi otetanyore besa yawa koreki atame we are a stationed brand focusing on quality focusing on okoberororo even times to come so ekinegente kematokora negento kende ngokora toregento gikurukunga nkorantore loyalty programs ase totebensa chinda abafundi aba baito buno konyagocha buno mete customer engia negere gocha rero nande yachamambi tari eri gocha rero nande yatama bono kiro mundu nakaniti motivation mundu tokobera asayo tari konyora kende gionsi so aso konyagocha kori ntobwate loyalty program a customer ngo identify tore to amwa some specific number yae so buna konyagocha buna konyora chi point wetani yabo konyora chi point ya seduka na bagocha chi company chi togodi nacho nko run chire their own programs ya loyalty so asoko bana into na bakonyora information yeyo na nakiagojo agojo inyanyare go bakonyeka wetani igo nandi buna nateba gokora tore trainings na ndege ntokende nko link tore demand na supply for example una na otebi umuntu onyore ngumbu nabo konyora tro chitamaiti fundi engiyaga bone toko link ye fundi nere bono kwanyoranga both sides onyene mufundi onyorira ajira nori onyorire service yengiya ekinege ntokende nane sachinde gentokende nantokora ntumaitenga delivery ne problem ase customer chinyinge bono ko ize kwerendeyo umuntu kagurire gento nabo toko kora arrangement twakora mpaka site delivery ase njira yo boraisi atari gochandeka mono ntubonere gasi ya no kugora ntutwakora ki twaira nande sachinde twabwati onya tabwati muntu okomokorere gasi twabwatinga tumekanyarebe ose tumekoye sabu ntumaite gasi ya egento kende bona giachire esabu ya technology we do a lot in terms of technology for example one ensemo ya totebe chitairi kole ntobwate to introduce the new technology nabo omuntu tarabekansa chinonye ne tairi ntobwate njira to koro kiase chi machine cheito ntobwate iPads and tablets osase chisimi cheito kwacha kwarigereria showroom onye gokonyara gocha kwarigereria wachoronye ne tairi twakobekera utaragura kwaroronye ne chwego chikobera guseye njikoni twakobekera kwarora kabisa picture kire kwarigereria gwaisaneka esabu abantu abange mbabwata umuchando bwo konyara gochore gento so eyine njire ya matu embrace technology
gokora ikwerende ebinto bunebe nandi nsa chinonye toiyange neba mbali bali ng'umbu na bakwenda elinki yetenere tokomwa ojoin yororo origererie ebinto ororo onye ntairi fulani asekorete egasi origererie paka ochora na bagokora appointment na bagotobook online as a service as a from our end na botokoranga customer gete ya to visitiri twarigererie twakore follow up twakesimi twenda no empaka site twarigererie physically so that bono aso gokora igo ekonyara kuraisisha egasi ase abagori gusasi customer cheito nandi banyara konyo that's addition eyo ekorokunga value addition on ribagali okobora tuteberangi nagorire rangi nsa chinde nachire nakire nanyorete rimbe bono nto enchire yunaro bot still ase chirangi na botokoro kirenders kwarore egente kinabo gekobaiga utaragura ebi nabi some of the advices tokoro ambia mono sana ambia mono sana mwanche muri betaseni kia Ndizi TV ni gotogendete gusangana abonchereria korwa ase duka ya Osmo Traders meomo chobosongo na baiga sense meria sunika achinga kibagendete kwerera obokoreri bwabo na baigo bonchereria bwabo asenchera enkiranu kegima au mwanche muri na bakwenda gusangana into gwetera sense meria Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na baiga sense meria YouTube gwetera Ndizi TV News na gusangana into baiga kangali kiawo nko batebulire ndiryansi ko cha asabo nchire na bogotoma ujumbe agenke gwetera sina mbiri gabese screen yago atucha sense mo yago Dennis di osore na baka kwandira sense mo yae ngo delivery services cyabo ino sense mo yae no montara akore order momoirire product iri tetonye no uboyi momoirire bakasale yamona soko bwiswali giya na tuwate banga Osmo ne duka etikata kwa unique basebe ikorose outstanding kurase chiduka chinde ntarate siri swali yao atanga tanga duka yasune kan karate mangana yugwa gachina town tubate tiles tubate simiti tubate adhesives chiko beka chitani tubate simiti chitile bintu bya plumbing imbiro bintu byo beka CMDF bintu byo simbiro na mono muchisuneka ase bari bakore survey suneka amano mu kibuo yugis na biroge binge bikora so binte binge cyamche kinyige gikuru mu kisunika ndo wati fundi kinyinge so mu kisunika kiga to support iki fundi kinyinge cyamche tedo keta singe cyama kuri tona twata bana mayari products kingiya igo gonyo ngo karatole binte byo ndo na customer chicha seduka yetu na mbende ndo wati kitangi cyamache kitangi kiga tangi umati ngo bakiri kinene mu tutagwitwika bakaboye tuba stand by kandi regento ateba ngasengo ganna sigete nabona bukibonga mate so abandi batikirirayi ono koira toronsi Kisii County Migori Homa Bay igo ntobwate ibintu to gutumika ngo deliver chipilipili kiraso umuntu uri ubwate nambende unabona twate bamangana ya moyo mono Tutere certified, you sent a certified distributors who work company ya East Africa. Amoya mange, kwa gatule chitu kachire suneka, twaiga yande kinsemo ao, Nyamira, Ochibometi, customer to what all over chinyinge. Tunako motenga bona tuko gamane customer, tamutenga rinde gani abigo tarango tumikere bibuta bikai, ndiko moita mo na bika biteba no tuko mentera make. Ende kandi customers banyore ebinte bategete bakorere gasi. Igo tubwate service delivery chingia, ndwaji driver kire stand by, montago regento, no gukoberwa. Na moyo mono to supply sana. Moyo go supply tori. None bituma. Yo si go supply tori. Yana ri gatenga todi abari mingi bintu byose bire all under one roof. Kibyuta gete. Na bo kenyara Osmo. Ndio mana sana. Ase abanchere agosasa bali mibali mu abere mu koriranga. Atogutumike fe nyinge gocha koye bintu Osmo Traders no balegaiga na bako na chali guri eri erinde bare tobo koreri obu
ase Gusii ligari asole igo batarere rindo enyorero bokorerio buya kegima soro ngonyoro linga aboncherire mbaroro baguchake uboncherire bwabo tokubaruka nga upcoming kerkende inubu na Osmo Traders mete myake yukoru 2016 goikabona iga at least mwatwarire experience at least mwamanyire meng'anyi ngai mubonete gosoera so boncherire kerkende ngokora muri mentorship programs chogo kini aboncherire abaiga. Yes, mbia mama. Actually ngokora tore mentorship programs ase onde bwensi insachindo tagete gochaka maito mwana ka gochaka kurunzali nabo konyora gakwa kandi gakiranse gatanyoretio mwana omwabo monene gosoma ibori okomogwata okoboka. So in one way ngo ntwanchete sana commenta young entrepreneurs also onde bwensi are upcoming nkorutore services chiokoba train on what to do and what, because the experience to what take you kurutoa chagete to amanyamanyire bintu binde because experience is the best teacher. So ngo ba advice tore na botoko ba tebin na kibago chaka nkibago kora nkibata kore erinde banyare go succeed ba konye abantu bande bonse igo ebibionsi nkorutore na botoko supply aso onde bwensi otagete na nago tengo kora tore distribution ya tambe ale onde bwensi otagete go chare to isaransa nere oto tebi challenges ya bwate tomote ina kya kunyara kurwasi challenges echo agendere nere. Esa kwa nire challenges ya tiata so sense mo ya challenges abuna boncherire bonde bwensi ntomete echi challenge nechi nyingi mokomera nere tiango turachakira sense mo ya Dennis challenges kichiri okorora aso boncherire boino maybe go deal nechi customer maybe ne go supply abora supply obuyo boende bobo choke boiteke ndo ne kyo chakwa bi handle sekeli yose kwa challenge siko chiro haro wana tocha se biashara bia Osmo challenge stoko na nishi nyingi batirento gwate na kansi no sento gwate njara toko chiando na bona bose no muri ngoro boyo ata kiri kwiru manyango chiari mesesi maate kimosobe ti atambe mbanyaranga se mangana ya franco bale challenge so muri osanda kwanyaranga ipartiri gweteka wana ko digitore namna na to tumefanya na mafuta tu tanga bona singa nchugo ni to ko dige pare bichibo aire gere nyingira kini bisale gete na to ko gina ne along route pare ndabe kintu ame kishwango muri mi sadikire ne service tu amokora challenge ni to buate osaba ni babuate to buate challenge abari mbakatwara na bona mburere nyinge iga bari mi abange ngora bari ngindu bya sadikire to atena bacha ni to buata mariyo na bona yo gutanga nona magana na yimbure gara ture sagiye bimeze to buata mariyo to spray bari biri bya bya na bira na bya challenge ni to gutwara uneduka andake no products indre chiko likonyoro kwanyoranga supply osingo rwari company wocha ari kunyoro bateri konyoro mono kondo kitori chifola inda bari mbase kwanyoranga ba misiri ebintu igo challenge chiro sinko bachiroro but nanya kwaranga challenge nere agera toitane na bari mi basina chi customer chinto ine tokene kera na takanga na mara ka sumo chisu ne kanta batebi to bwati koros trichirangi to bwati machine sio koros chirangi waro muri na bago cho sumo customer na bago chata benga chinta kete ka irangi kuchugwa ka nyumba twamote biko chirangi ne rangi lakini mate monera watenga ile rangi none ya mabati wate nyumba gende kwa mote nyumba ya kamaji so to bwati expertise to kwa interview igati batu waro bwaba wate tu ikarase wate tena nje onde kemo irangi nta kete tu amu advice ile ntokende na ara bateba kwari ko kwana ibare murandi ukoro kwezake tari korandi ngo kipatire ndi abantu baito muri gere rimo manyenga mubwatie njira yo gusira abari yaba customer yeto ko jadi baisinga manyanga ngayore manyanga simondu kaki abantu abange bakiri batete njira cya shortcut umuntu korabwango wanyaranga matukuma ko umuntu akoreki ando bole kubechiro ngo bona ati abantu nga kosimone duko mwende ko chana bari mu bwensi
igo ndunya korandi tole nkiri ye biashara nya kubarandi tole ande bya bana sene bya bari bitaka genda to gutoleka turamo na wala kabisa ne support wala to ande ndia igo tibara sa to support ndio tuwe tukora sa support ambia mwana sana sora sensema yago challenges kichiri korarora Penda tebe challenge ya nene normally in our day-to-day running of the business mostly okonyoranga customer chinde information negento okonyora maybe kiremete bono nabo okonyora nse chinde ogwa advice client iga nande kwanyora nse chinde okuba yogotamanya era tagete beiga batikire bube so ine challenge monkumira nera so obukoleri bwa kiralitko lakini ende through trainings siri nateba at least yabantu ngonyako babarawe ngo bwatira ntore ne company echigo create awareness so that yabantu bakoreki banyare gutwara information yengia a challenge yende nene yabeire of late I think negento kere it's an economical challenge etore chinga kiyete chinkong even as a country or as a globe eto wate inflation yabeire igoro moro chama gurie binta chire igoro so anene mostly customers baito bakorera mono bono enchire yunero is a big challenge ngogerera abantu bange basusia bose babo gukora chi project cyabo patirende nko encourage tore chi customer chaito tuatwaransa chinde chi alternative especially in whatever we are selling nsa chino montonya tarigo ikiraniga tuamu advice yokoraiga onye for example ne nsemo yogolimi onye muntu takere gosemekeka ande tabwati oboye boisa ineka twamotebinga there is no need ya go plant ya sanene achikonyora sanene afadhali abeka sasi nini of which aise ko manage buya asa yuake bado nabakonyora amazo amanene nene nsemo yaito ya hardware ntubwate varieties ntubwate different pricings bone kere kwanyare customers chinde bwate challenge onye negintu kyarengaire maybe a premium quality naboko an alternative it is slightly friendly they utia some fuko yore so that in a small way or in the other way kanyorenga kwa mukonyire wa achieve whatever tagete wa achieve so mostly echina challenge ene boniga but rende nkonyago roratore na kitoko move away from them yes kero kendo sorongo satisfy more demand each customer chain yes we kera boniga ase gocha una twabeire tokurwa bakoreri twabeire to identify areas chiri as business challenges in chiroro kere especially yogochaka so we have been una tokonya gosuka mochando ritokonyora konyora toriri chibu twasiba so boniga goikera boniga ndatebenga we are really trying ngote matorigo satisfy our clients ebintu bikebika okonyora external factors such in maybe totebonye delivery kware okora yoboya maybe para ya birembe for example maybe small challenges unecho na chichiko chitari kobora na sachindonye nuchukuzi at times nabogo toma ebintu gosekorwe factory gose Mombasa kwanyora external factors unabona maandamano muroche bunarenge ande bana bunando chibarote anachabe ebintu bune bingo to affect bire kwanyoranga twatware delays in stocks kwanyora chinga kichiritogo irako ko stock nande chiabeira affected because chigari chikwamete para yes nditera sonenda somutimo komoke igoto kwirana no chigoto tebia kero changes chiabeire price as a product kwaretire okonyaranga kero kende limochite ko ya se factory rigoli at least ria mentre na kyo ko deal ne customer chao meta customer njirora tainga rigoli ria change batama na kya yoko handle customer chao elinde kwagendera ko retain pia no chikoto tebinga ngwa advertise yore egasi yawo so boncherelia bwago ande ngokorore online marketing awatra traso asumutimo komoke yombya mona sana mwanche muri bitaseni Ndizi TV ni gotogendete gosanga imiyo murobili obwense yo boncherelia astogendete ko bimanya obonchereria korwa seduka ya Osmo Traders abagendete gusangana intwe amange gwetira oboncherere bwabo kuri no mwanchi muri ete turasosa umutimo komoke gotos katonyegera ngwere nanda sege kekera bosyo elinde tosanga amange
Gusii. Uhuru Superstores Limited abo bari mejumu Kisii na bakohonia ebintu byonsi aseriguriye Ense nigo bono bagukwarigania wuchese chiduka cyabo Jokanyana mduto warwa kwa Uhuru Superstores. Karibu nyumbani. Aba Gusii mwese mwabeta mwariganirwe aiga Uhuru Superstores. Ense muyubwagachi nigo bakohonia amabati, iron rod, emisumari aina chonsi, chisimiti, chirangi, chiwilbaro, chisengenge, MDF board na chain links. Boigo mbabwate ebirogo bichi plastic, chitangi chukubekira mache, chibesin na water drums. Nkoni abare chimbusuro na moyo. Amasasi echiredio nechitochi, ebitabo, vyokurika, nechikalamu. Mbabwate meito na marangeti, na boigo nechikoshon. Chisabuni, chimete na chiriche chibauda nechitishu pepa na chirocho nchiraroro. Asense muyibintu byogutumika jikoni mbabwate omochere, esukari, amaguta y'ichinyeni, amajani y'echaye, obusiye bwokuruga, obusiye bw'amandazi, baking powder, amache yokonywa, chijuice na boigo n'amabere. Ekero kwagulire omuzigo nigo gokoberwa asigika y'echinse 24. Ese desk yende nese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshwe mezigo na sokiri nere customer tete. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Karibu Uhuru Superstores. Niko kwenye customer care. Na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu. Tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri. Tunawashukuru tena sana. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu Kisii na bogwa Kisii asichina mbichi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire begeta Kisii and Nyamira television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabato no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu. Yes. Endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuyigore byage yigore linde ndia matukonzi nomona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye gopa mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizio nyago kuranderio mundo nga karwense mwego nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigote bwa missing ayore injwe onyara koba part of the family tiyoburuti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana 33 na byonsi na mamentero ase entunda ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch
switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Walfit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tuna abanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwaria marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boyo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montachi obisi ito to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Kegima omwanchi omulio Kisii and Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunde yomoelio achinga kitogendete gusanga imeyomorobeli obwense oboncheria sitogendete kwemanya igoro yoboncheria korase duka ya Osmo Traders no bokoreri bobo babiri bagusanga na intwe amange kolendete yatungo tosanga sense moyo moelio na rabatatebi amange wetera oboncheria bwabo kolendete kokwenyerenga asinse mochi mitandao asense ya Facebook na bagotanyara wetera Ndizi TV News Digital na bega sense media YouTube na bagotanyara wetera Ndizi TV News konyantara so mutumukumukigwa na bagingo bolia ngam asense ya Osmo Traders ekeroba chinchiriri goli na kibago chibakora ilinde mbalus chi customer chabo tengo tusange no soro asense ya enera tatebi ngakiago chuhando chi situation mne chikegera ntoro chenga uchumi ya Kenya binte bigende gukina kira litu kama goli okonyaranga auncherere na bare karanse gumambi ngari goli ndio ncherete asense ya ene kiago chokora tatengo soro bia mama so asense ya rigoli ekereri go chenjinsa chinderi go kina go serikogwa ngonyara tore ko batoko ba notified need suppliers cheito in good time mapema okabato bwate link nabo na kitwate banga advantage nere yokobo associate na Osmo Traders because yo konyara information first hand so ngonyara tore to kabato kumanya chi customer cheito ose abawani bali bakora korwa story bachikonya twabatebinse chindonye ni in 1 week's time twatwara nkwaye gutore schedule kuruchi company twatebinse chinderenda rigo lindiche likine nsachinde so that twatebona na umogo stock mo osonye rigo chikogwa twatebinga
tema kupunguza tema ku clear stock so asa uko manyaigo to inform the customer cheito bakora the necessary action igoteri koba mochando aso asensa chinda sti customer osase tore ine challenge to abire to kumanya mna to konyandora yes kero kende nende ngonyoro lensa chinde product yenyango chere kero kende chi customer chiage product nero chi nalete ekero go introduce product yenya kero kende ngurora maigelio na kibabwene to gutumike product yeyo. Yes, so ekere nsachinde product yenye gocha nkola storage company echichigo to supply onye for example onye nerangi twakora trainings twarangiri chifundi batebi gukuswe product yenye kobe training yengia tukobarangiri twaba mafunzo baragira baigubuya nsachinde nande ngobwatira ntore bakano Ndizi TV twaba matangaza yagenda asaba ndabange nsachinde bali batanyara gwaten so ebi nabyo part of the things twakora we introduce onye new products we really try our best komanyia abatumeki osichifundi osabali mineba no bwoyo gose product iriyo gete eto partner nabu ase nsachinde chi training nande ngo twara tore ngo ishitore no flyers chibwate product information onye neriyo gete ibwate nchira ligotumeka obuya bwaye indire liria cha ku replace so that at least oriyo gotumeka omanyange gentekeiga ngetakire ko embraced yes sense me yawo deni sekere product yenyi na yachire na kiyo chigwakora sense me yawo ne breed yenyi yachire na kiyo go chigwa semi abalimi bia mono abana ito na tiga goteba ntagite bagenderera nekere gentu yachire kei ngo baturi notified nga season yegocha tumagite ngocha bire twagenda twigiri gostwara sibi akorire bona kare to gocha ati muri mige tumagite ngocha kere tanga te tumige gocho bya bwa no kare kana ari gukina ntwa kariru mugati ukarukira nka United ugacho ko nge gestura sweet akaswaga bakabona gocha abanda nabanywa kite so the same way essentially inde kere gentu yachire kegani nabono ngira namagake ubuyo ubuyo muri twakarukira yure abu banda ngo buri bongo monyo bantu bagutumikire ngaki entambe one company ko ya East Africa ya korre chi test chirira ba ya sample ya maraba almost Ense ngima ni Kenya ngima aka Gusii no erini bakina moya ndamaya ona kono sira bobia kali ngobonde goro bobe atumikire mono tawatanga too much of some things in orienta yire nyinga na bengi weli nyinga na bebo monchuke no nende ko so ono amoya achiramaya bali abali mvaitonga ekere moja seduka ya Osmo nju monyora mafunzo ya moya achirama yari chiro na yara go chigocha asa mende gwata bamangana ya maguri maguri ya konyartere report mapema na weekend ri go chenjire como ni acho to como tenga le gente que quiere shilingi 50 lakini weekend ko anyore kiamentire to kumia kitu amendana sengenche na buya abantu baito mbaro chibunensi abari mibaito customers mbaro chibunensi bintu bikomenta n'abantu bagwadi customer ngoteri bantu bakumira ngaya kindi ko iragente icyo ubyo bona bono twabere na buntu barochi n'abantu bakubwata bwango so bawe adjust bwango abantu kendi nare batebanke dinga ichiro nge bikoni lakini ngone okura bali minga baba macho mbagora kende yonse umusongo ya mama tanga cheap is expensive aboko orege ntoligo libe raisi orenga kwagora raisi kubabuna ke koni kwase ke teigoro lakini nyanga kwagora rege nteke ocha kunya baadaye ngankinta pago rete ngento kulingo taigwa kero Osmo gosekere se duka chi certified koni igonga te abantu baitonga asmart ashibo maboga ndre to konga tikatobe macho na njusi mutika kwobanga ko genda bintu bya muntu abuto kwana mtoto kwana twate balinga tutawa para ega tukini ma tenga ngo tatoba kini na bya ni baitonga ntuosi moto ko bule duka mapema sengi tutemete nse me ko koro buli mimono unlike ya sara nyoro muntu abi bule duka no saa 3 saa 4 mtu duka ba saa 1:30 na watore twakore service igani mto director kwanera matuko yo koigora ngo tutebiare ngandi to koigora ndi to gosieka lakini de bali ngorimo kwa na mugondo mapema ni nju mapema nyore bintu bya mapema genda mwana kifundi
Tukawatenga jifundisha nyingi ziko enda chigas mapema. Tukawatenga by saa 1:30 tukabakonya bagenda mugondo mapema. Egento kende ntukwate abantu bagarunga chiproka. Baruno okomete buna tureiga. Baranga chikabere iga. Ntubyabere njira lakini yose mekero gocha igo di direct ya mone product ya mano monyene eduka. Igo bono gatiga tugasiko kere broker gatiri guri igo karaki. Igo matia abantu mani eduka. Ase no no ragure egento getwara magoso. Ose que tú aro tal como information mono y luego todo el mundo vuelta para con el que entonces pues así ya como no bien mono sana osoronto puate test and preferences chechi customer onyororenge customer anchite product gete era chenyore product iteyo pengine ngochimole mwaru alternatives. Yes, mbiamono. So aro tobate different tests and preferences. So enjera togo deal ne kwerende yo. Nambe yemo tateba sense mo yo bwagachi. Etobata wide variety ya products. So enjera teyo ndatebe customer ache esinye konyore alternative. Nande what we do etobate Oni bintongo nyabo change bire. Ekero gocha Osmo traders. Nsachindo nya maybe ne tile yotagete. We have our own showroom. Showroom as to display tionye different onye ne tile yechi bafu. Etorosti onye ne bafu gocha kware bafu ne correct. Again to kelioko ni talinge to kuruseria storioka. Tuago tebinga irego. Ya. Se showroom ogocha kwara ebinto byonsi onye ne bafu ekorekana iga onye ne shawe yengo chikobeka na bego chikobaiga onye ne rangi ngwaka ntobwate sample ase to korete samples na butokote ngi product for example onye real rock na bego chikobaiga onye 0.5 mm those are technical terms onye 0.5 mm na bego korekana iga onye 1.5 so that you monto interact one on one onye ne chitairi echo variety to what CP whatever that the manufacturer is making eto what is a showroom yaito and the showroom yaito is regulated ne manufacturer enchera nere to kolayas nabo eba maintain so we showcase all the products so enchera teye customer ache eboru onye ne variety togende no nyana sense moyo bolemi onye for example na moyo ntobwata moyo mange onye no gosimeka ntobwate go DAP onde naro anchete DAP mono obonalire mono ntobwata onye microbe onye ntopu ntobwata bukoro kwa midas asebali banarete urea so at least ntobwata a wide range of varieties as some customer itara chakorek achore from there insachinde netokanga una to display to se showroom ya itobunerego insachinde gento keliata getenkeya na botoko nyara komanya specifically gento keliata gete to customize onye ne chitairi totabwati na bakoganya togende tokore oda onye kero netoko onye totebo bwate project yanene otagete tairi gete ere very specific lakini yetali gotoka nonya na ndonse ntwanche ire ne manufacturer koira whatever otagete example yago onye ne kala getotete special tukwane nabo bako manufacturer ayo monyene oro seriu to your own interest unotagete igonto bwate so many advantages aso konyara go serve our customers konyore kiatagete onye ne rangi etubwate chikala chat we have over 7,000 colors okoligererie gento okora ntutwende se computer nabo gocha nonye ne gepiske yanga yagwanchite you know like women mbanchite ko colorful so na bagocha otebanta gete yang ekwerende rangi koreteki ebweka inanero ngochwa ka bedroom twakoro kichikala chat cheito tuenda se computer tuachore rangi yakoraki yarosi I think in terms of alternatives ntobwate yes ambia mono sana nende mbia mono sana sobokoli mogendete kwena na kulinde nabagingo koboli na ende pengine chi product cheno ngo advertise molengo kara mole pia online marketing bia mono engo kora tore marketing it's a very important thing in business so nambe emo ntobwato mtandao ito ntobwate website ito www.osmotraders.com
okogenda gari nabo konyora what we deal with products yaito no chire displayed our partner companies no chire John CP so any product yoragani no to showcase tie bintu bya hospital karaki tokoni nandi nabo gotonyora Facebook una Osmo Traders Limited ntori mbaka TikTok una Osmo Traders igobono no nyana se online presence intobwate you can find us on those pages and comment nayo ngo pamoja na Ndizi TV ngo koratura advertisement umurigererio nde bwensi okoriga Ndizi TV na bakorora Osmo Traders inkobera advertise yes pengine omontara atake a product maybe arasa tambe akaisa gukora order yae online ngokora yes ase amangana ni ana otebia technology ase kwerende yaito currently for example nyine style ndobwate website yayo na gotebi to introduce na bo monta ko endororo akore nebwate nchiragete form gete ogo ichori une client inkiotagete nkayo gotoka project kiotagete which is your preference so information yekere gwa icho iriororo on our side na botoko nyara korora boigo na ande na bogo twakena no ne simi yaito direct na bogo kwana na inche gose office line inchirororo na bogo twakere simi gosoto nyore Facebook WhatsApp I mean gosoto tomere SMS so igo ntobwate several ways ye customer interact na into in all those way mitandao yonse na bogo to ikere message gosoto akere simi deni salio ningaba ntaseduka ya soneka sorry ngirishika kichingi yako teria abantu baito balikinse mu chonsi gusiyengima karibu aseduka ya Osmo Osmo ne duka yao sanio asense na biashara walibande bos batanya wika seduka ya Osmo kero korwa Osmo gera asegita ye chiro asuneka kero gitiro rotore opposite gita ye chiro sabantu bakubense mo yakoro tubwate suneka kuna bono stokoro kasumbi junction tubwate ndra kuna semi kuna musocho akoro kumurenda semuchi akoro kiapsura ubwo kire suneka junction ya sumbi gogoso uno muntu akwanda suneka secondary wa branch yo kaboko kuri bwa ime ko kire gabu abako bonya na Osmo Traders yire asemo chenande una director tebile baribarese digital platforms abwate kisimi ki kumurika rero cyekerero amoga swachi website cyedera kateba masororo tumera nororo takore biashara takonyenda mwezi karibu tumubase kuba agoche duka ya Osmo abantu bose karibu inchua ama tuko tutari kwigora yuka bitiko ya Jumamosi matukano Sunday to Friday na watu utaka saa 1:30 na anda na watu kuruanga saa 12 na tuko sieka ndio abantu bose karibu inchua se bigo ya kilo moroka Mbiyamona sana osori na yaliga ni abantu aseduka mbiyamona onde bwensi oraga ni gutotarira ase bosongo amagacha bosongo etogotoka ase old Sansra building na era aliange ne stage nene ya bosongo kogotira ali okorwe stage mate gotira gochera roundabout ya capital koboko kwa gokuria Sansra no era ali abantu mbamanyete so nabo katonyororo etoko igora matuko litko tutari ko igora Jumamosi Sunday through mpaka Friday nabo konyora tororo na nderendo nde bwensi otanya ari go physically unatwateba nabo gotorikia se omtandao ose ese namba cheito chiesimi nchiraso omtandao ose nande nkoe gunderibaga nabo kwenana it's okay say namba yeito esimiere 0719 450 446 enambende ere 0718 87 1901 asense maya suneka nabo kubanyora na 0714 237 971 wose 0714 932 570 yes pengine nabo kwena ningana yayo mwele wechichi customer chao chi customer chionspi twabariganiri ase duka yaito ya Osmo Traders ase tokonyara ko batoko bategerera na kugosabu ase inchira yoboikerano
nande in case no ratwari inchire ndo ratotebi to improve service yaito nabo go drop into batari suggestion box gose nabo kugamba ni director straight nabo ko request office ochokwane ni director asoro chituraga ni ko improve gose ni complain yoratware tonyora redirect service chaito erindu tonyare konyora inchirengia yo gosaba chi customer chaito ase igo twabakaribishire bonspi bache Osmo Traders banyore service yengi mbia bana sana deno na engane yayo mwele mwali onkwa kile chi customer chaito ngambia mono sini ya support babire bagatwakuru duka ya chagite abikira bona ega story bandi tiko batebi no bari mungonyi tari barabo kana ngontura ega story ko batebi ngabamente nande go tutarira tukonyane una chirambi cyari una bagwa kesi bachichewe kaseduka ndetse nyaga batokonyana bati abantu baitunga gatoba abantu turi focus ante tu ala maroro ego kote customer chitunga karibu matabuga tiwa babonde wensi itaseduka ya Osmo na sama kwa sarti ba kwa bateba ego garato ko we learn through mistakes abira nyore twa mocheire watu watabango nye twa mocheire ndanda ka tu abire ndara ento wa mote ulibito bagendere ambia mono sana sogusangana into obedi makoliko litsense mochichi ogembo mbia mono sana kwa biri kukubwatia omorobili tote ambia mono sana ande bia mono sana sogotarasi studio yeito mabere mogoto semya kigima gwetera obonchire baino nabo igotobere to kwimanya obokorere bwina senchira endonge kondo mwanchi muligere inyora nabakonyora abonchereria abege gosobo koleribwa Osmo Traders nyokoganite gosangana barabwa mange mbatutenga asinsemo chichi mitanda nsemo ya Facebook, Instagram, TikTok bataba gotoka witra Osmo Traders nabo igase website yabo nabo kubanyora witra www.osmotraders.com bona bogosangana barabo amange nabo gona bogotarira ase nsemeli ya suneka Osmo Traders no baregali ase suneke town gali nabo gasumo cyobusongo old Sansora building nabo konyora Osmo Traders elindo nyorere obokoleri obyambye mono sano mwanchi muri kwa bere gusangana inte ko tagachage to morobelyo wikabona igatwikire omweli no gosemere kwa na kwa bere ko gwesemia amange una botambe astinse mochi chimitanda sembo ya Facebook nabo gotonyora witra Ndizi TV News Digital nabo gasensemeri ya YouTube gwitra Ndizi TV News retere ne Frida Kerubo te umerane weekend elinde to sange amange